Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Ntosa, na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi ndarumwa omdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru, wo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Ndizo omdji wa ezi Moroni wahisa wahakikisha ya ukaya Hassan wa Muhammad Halidi katsi ndo mera waho mdji wa ezi wa Komori Moroni. Linu ndo suala maalum lilio harumwa ye zendze zahe omdji wa ezi Moroni, holiho nde zadjiri usiku wa leo. Ye le kafa dziro larema ye mwana Mndzuwani tajiri mdzima mengoni mwe matajiri walio harumwa le siwa la Ndzuwani na nde patron muhuu wahe l'hôtel Florida, bwana Hussein Manswab, hadjirisiziwa kafa ne madhwamana wahe Exim Bank, pvwadzima na Mariama Mzemad ulio Makasi. Le suala linu ngaliredjeyo ye madhwamana wahe conseil d'administration ha ukaya woyi ulio Hussein Manswab, dhwamana jimla wahe l'hôtel Florida, mwana Mndzuwani, l'hôtel nkuu ndzima mengoni mwe ze l'hôtel nkuu zilio harumwa le siwa la Ndzuwani, harendwa tsi hindru. Hadhulumiwa. Hadhulumiwa ne banki, Exim Bank. Hadhulumiwa ni Makasi. Omshirikiano, bimaana ye complicité yafanyishiha baina yahe banki na Makasi, ngarudjuao ya ukaya e dhwamana muhuu wahe Exim Bank ngulindiwa na chef d'inculpation zindji, arnaque, arnaque, faux et usage de faux, escroquerie. Ze chefs d'inculpation izo, les trois chefs d'inculpation sont à l'endroit de la banque, plus précisément le dirigeant de la banque, le gérant de la banque. Parce que leo ritsauza, mana ezandzishiha harumwa le journal la Al Fajr na Al Watwan, nizo ramtsatsauliani harumwa ezi habari zatru za Komori, za heze ntsi mbili rala nizo udja. Rimwambiani uka pvwapviri malversation financière harumwa ye Exim Bank. Ani Exim Bank wafanya malversation financière. Izo yazamba tsi Hussein Manswab. Izo wambao ndasi watrangazadji. Sisi ndo rilo madhwamana yahe interprétation iyo. Ye interprétation iyo, c'est dû à quoi ? C'est dû à acte. C'est dû aux actes commis par les banquiers de l'Exim Bank. C'est la raison pour laquelle on a titré dans notre journal une malversation financière commise par la banque, l'Exim Bank. Leo ndo rahadja. Cette fois-ci, nous venons de démontrer un par un les chefs d'inculpation, les actes commis par la banque, qui nous a permis de qualifier la banque en tant qu'arnaqueur. Arnaqueur, complice d'une malversation. Izo ndeza ngaridjo uzisite pvanu, mwelewe bo Wakomori. Hauka ngamdjibiwa leo, hauka pvanu tsi katsi diwaza. Uka pvanu mzabudu wa Mhadjafiu, Ndo ulona e makamu yahe waziri wahe mali yadhwaminishiwa neze banki. Tsika tsidiwaza ze ntsu mbili zinu. Sha tsende tsi, hayi, pvanu Mze Abudu, le banquier. Katsi wa pvili, katsi wa raru, katsi wa handa, harumwa ema banquier wahuu wahe ntsi yahatru, antuka nge harumwa ouro. Leo nge waziri wahe ankiba, tsi bahi ngena ze dhwamana ha muda, ngena intérim, yahe waziri wahe mali, yadhwaminishiwa ze banki. Apvo hakika leo, esho nde ngisho ne mwinyisho. Yesho nde sha upvasuzi, leo ngisho ne mwinyisho. Bo Mze Abudu. Kwezi, mtukufu, waziri. Ntsuandza nihusomese. Haza haho widjuwao. Ntsuhusomesa. Ngamhufanyilo rappel. Besheleya, ngamhulamuo. Nezadjirisiwa ne madhwamana wa Exim Bank. Eza vidjirisiwa ne madhwamana wa Exim Bank wadjirisa no wende. Kwezi bwana waziri. Yedjokiri mimi Ibrahima Yunusa. Non, non. Ngamina konti harumwa banki yahangu. Ibali ya le dzina lahangu Ibrahim Yunusa. E konti iyo ngiyo na 20 millions. Nende na signé chèque ya 30 millions. Nihunike, bo Mze Abudu. Kwezi mtukufu, waziri wa yankiba. Ka, ngoni iyo, mimi ngoni iyo. Hauhunuliza zindru. Ngamhulipvo, sha ngamhulipvo, ntsina mapesa liquide, ngamhuniko chèque. Ngamhulipvo ha chèque. Wende wo banki, wende warenge harumwa e konti yahangu. E konti yahangu ngiyo na 20 millions. Unu mfano, inu exemple nitowao. Terre à terre. Wakomori mwelewe. Yahangu na Mze Abudu. Haizo, konti yahangu ngiyo na 20 millions, ngiyo na milioni 20. Tsi signé chèque ya milioni 30 tsihunika bo Mze Abudu. Baliya wende Exim Bank, wende warenge ze 30 millions. Eka hwende o Exim Bank, utowe chèque ya 30 millions nono yahunika, bo Mze Abudu. Ngoinikwe e banki ye, bimaana wo nde guichet. Endo ya handani ngwangaliyo ye chèque. Ye chèque ngiyo valable. Ah, ngiyo valable. Hayi, ani recevable. Le chèque est recevable. Voilà. Ya pvili, hazi ya pvili. Ngwangaliyo nde numéro de compte ya Ibrahima Yunusa. Nde mwinyi konti. Hauka Ibrahima Yunusa. Tsi ndo urengo ye mapesa. Apvaha pvwadjeze système mndru ngupveho ila afanya ntsu, e chèque yende ifanya ntsu ntsanu yangaliwa. Uka kweli ni e mwinyi nde yayisinye. Nge idje iversewa harumwa e konti ya. Ani, apvaha ngapvo méthode ndrwadjina. Sha ngarambe we méthode asli. E banquier ngwangaliyo numéro de compte ya nono. Ye numéro de compte ya nono. Ibrahima Yunusa. Ye 30 millions Mze Abudu ya ibaliya ili yadje yarenge. Engiyo na 30 millions hau 35 millions. Engiyo na milioni 30 hau milioni 35. Ngiyo na milioni 20. Hayi. Pvanu nono. Winge mwidzi. Ngudjokaya harumwa e konti yahahe. Ngiyo na 20 millions. Hende hasinye chèque ya 30 millions. Hayinika mndru yabaliya yadje yarenge 30 millions na pvo ngudjoka ngena 20 millions harumwa e chèque ya. Ye caissier, bimaana ye guichet, ye banquier. Ilazimu yaredjeze ye chèque hosoni mwe yayibaliya. Yambe ka enda zaho haukaya tsina udjo ufanye opération iyo. Hauka e mapesa yaliyo harumwa e konti iyo, ngayo insuffisant. Ngayo mashashi rahana she hindru sha demandewa. Unu upande wa chèque. Ngamdjo harumwa e ordre de virement. Ikao windji, sisi Wakomori maranya si karifanya ordre de virement. Sha ze ordre de virement izo zofanyiwa ne ma opérateur wahuu, bimaana nde mabazazi. Watowa mali nyindji ilawe harumwa konti yahawo, hwenda pvondze harumwa konti ya bahazazi hau ya société pvondze. Izo transaction za banki na banki. Eka hwende hudemande. Hudemande. Yaani, hama nde namna makasi ya demande Exim Bank ordre de virement harimwa e konti yahahe iyo ya bala le dzina la makasi, Mariama Mze Mmadi. Hende hawa demande wafanye ordre de virement ya 400 millions. Ne konti iyo ya Mariama Mze Mmadi ikana 200 millions. Eze 200 millions izo zandru? Izo za Hussein Manswab, patron wahe l'hôtel Florida Anjouan. Ikao ye konti iyo, nyinyi Exim Bank, mkaudjoke iyo konti ikao ngefanyao biashara, ngefanyao biashara ya sima. Nyinyi banki mkana ye contrat ya Mariama Mze Mmadi na Florida, ya uka ngwafanyao biashara ya sima waihulao pvondze. Haina mndru, haladhimu yalipve 20%. Ladhimu yalipve 20%. Sha Mariama hadja hambia Hussein uka tsi 20%, 35%. Nyinyi banki mkane makaratasi yao. E facture yahe société yahe sima. Mwerewa? Mkani onkodeni? Ye contrat ya Mariama Mze Mmadi na Florida. Mkani onkodeni? Mdjoka harimwa e konti ya Mariama Mze Mmadi ifanyao e biashara yahe sima. Itrilwa 200 millions. Keitsina 205 millions, ngiyo na 200 millions basi. Mariama hadja hamdemande nyinyi Exim Bank. Bo mzabu ishiliya, ba ntsurongoa shizungu yapvo, ntsurongoa shingereza, ntsurongoa shiarabu shikomori. Mariama hadja hademande Exim Bank kana mnifanye ordre de virement, na mrenge harimwa e konti yahangu iyo, mrenge 400 millions, milioni 400, mbesheye Albert International, société yambwao Albert International, ikao e numéro de compte yahao ye banki yahao nda inu. Na mfanye ordre de virement. E yapvo e banki wa ladhimu wafanye. Ladhimu wangaliye ordre de virement Madame Makasi ya idemande. Est-ce que hademande? E mapesa ya demande, est-ce que ngenayo harimwa e konti? Hama nda ila yahe sheki, bado mfano hama nda ila yahe sheki. Est-ce que mapesa ya demande, rimfanye ordre de virement, engayo hau kayatsi? Eka kayatsi, karitsina droit harimwa e ordre de virement ya humremea cachet. Hauka pvanu e cachet yahe banki, yo nde ijustifieo, ihakikishao ya uka kweli ngawena ye mapesa yao ngarifanyao ye opération. Wakati ye banki wanikiwa e ordre de virement ni Madame Makasi, ya uka wamfanyiliye ordre de virement ya 400 millions, ya milioni 400. Shindru shakaya harimwa e konti yo milioni 200. Sha tsi milioni 400. Eze milioni 200 izo, izo tsi zahahe, izo za Florida. Hussein Manswabu. Ndaye na mwananya. Kao, yeye katsushitaki. Limana rutso mvumbua. Ake mapesa yawo, e 200 millions, yo tsi ya Hussein Manswabu aeti. Ehe. Nge nyinyi banki, Exim Bank mfanya. Mrenge ila ordre, ila demande ya ordre de virement Madame Makasi ya mbesheyani, mwikashete, mwireme wo mhori. Parce que Madame Makasi haka handza, ende adjifunguwe. Ende adjihose usoni mwa Hussein Manswabu. Hauka waishiliana uka ngwafanyao biashara. Hene mndru ngena le fumvu lahahe. Wenga una milioni 200, wenga na milioni 200. Mtsanganye mfanye milioni 400, mwende mwahule sima. Mimi Hussein Florida, tsitia. Hussein Manswabu. Tsitia yahangu, ngamwandzo nione yahaho Madame Makasi. Madame Makasi, hadja, eka ngarambao wo wizi, yo arnaque, yo escroquerie. Nyinyi banki, madhwamana wahe banki, pvanu ngamdjokaya, yaka ho biro, yaka ufanya ye makaratasi ya waka urenge cachet yareme, wo tsi Monsieur Guy. C'est pas Monsieur Guy qui a cacheté la demande de virement bancaire, c'est pas lui. Mais il est le responsable. Il est le responsable de la banque. Sha itrendwa, l'acte commis par la banque. Qui est le chef ? Le chef, c'est Monsieur Guy. Apvo ngazimredjeyi yo piya. Heni ministre, udjoka hafanya itrendwa pvondze. Hau haini mndru udjoka hafanya itrendwa pvanu ntsi dju, ye dhwamana ndo. Ye dhwamana nde raisi wahe daula. Bien sûr, yafanya she itrendwa ngudjo paro ishiliwa ne mahakama. Sha sisi, sisi wo ramnika dhwamana. Nde raisi wahe daula Azali Assoumani. Hafanya délégation de pouvoir. Hadhaminisha wandru yezi yahahe. Yedi ya watsaha, yedi ya waamini, heni itrendwa wadjo ushidjirisa, sho she nde urwao. Yeye nde urwao. Donc, mtsidjo elewa nayi. Uka pvanu, ngamambo uka Guy nde yafanya ze actes, non. Il est le chef. Iyo, ngaridjuwao ukaya apvaha, apvasa zele randrowe. Ye madhwamana wahe Exim Bank, ngwadjuwao yafanya she itrendwa shinu. Inu acte ya arnaque, escroquerie. Sisi, ze documents rilo nazo, ngarambao faux et usage de faux. Faux et usage de faux. Parce que mhakikisha ukaya Mariama Mze Mmadi Makasi ngena 400 millions. Yo tsi Swift. Yo tsi Swift. Ilionesao ukaya pvanu hafanya virement hari ngasinayo. Ye Swift yahe 159 millions, yahe 20% ngasinayo. Sha pvakati l'internet ya ngasina Swift. Yahe mapesa yawaswili hula. Ne mapesa yatrilwa. Esha pvehwa hula tsi 400 millions. Wa Komori, pvanu mwana woyi hadhulumiwa usoni mwa nswabu. Yo nde mana raredjeyi. Raredjeyi ramba ukaya, rimshukuri ya Hafidhu, raisi wahe tribunal ya biashara ya ntsi yahatru. Pvo yalazimisha, leo ntsihu ya 10, yalazimisha ye Exim Bank wende watsahe mapesa ya Hussein Manswabu yaredjeyi. Rishukuriya, uka iyo hazi. Haka, nge harumwa droit ne haki. Uka woyi Hussein Manswabu hadhulumiwa. Na nyinyi banki ndo mwaruhusu. Ridjo andza riziye, rikane zindji za umwambiyani, bo wa Komori, haina usiku, rikane zindji za umwambiyani, sha rimwambiyani ukaya, ye dawa yinu. On va pas s'arrêter. On va pas s'arrêter. Inu nde dawa ya mwana Halima, yakaya nyanganyiwa ye dhahabu ne ze mali ni fundi Djibrilu. Ndiyo uyo, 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 uyo. Haina usiku. Ngamdjo hwishiya, ngaridjo irongowa e dawa yinu pvanu. Amkena mashiyo na mwishiye, na mtsishiye, sha karina hwishililiya. Ribuliye mwana mkomori yadhulumiwa. Djau. Ifo mapesa yahahe yaredjeyi ngeri dazi. Ze conditions zahatru na Guy. Est simple. C'est la restitution de l'argent de Florida. C'est la restitution pure et simple. Ntsina mba mkataba yahangu ndami nanyi, Exim Bank. Ntsina mba shengo shahangu ndami nanyi, namdjane mapesa ba mbitsi dhulma. Mbitsi dhulma. Ikao, ngamshangayo kabisa, e tafsiri yahe conseil d'administration yahe Banque Centrale. Ikao haini mwaha wo ufanya hazi, watundu ye namna yaho mwendo wahe ze banki namna wendao. I passé en échec le conseil d'administration de la Banque Centrale. Le conseil d'administration de la Banque Centrale est passé en échec. Rilo na mwaha wa kamili, opération ya 1 milliard ya engagéwa ni ma patron, ni ma opérateur waili wa Komori. Watowa ye 20%. Ngawe mdzima hatowa 35%. Ibaliwa ibehwa umani harumwa banki. Yende ihantsiwa harumwa mwaha wa kamili. Ikao ze enquête zahatru ngarizi approfondisseo. Bo madhwamana wahe conseil d'administration. Ngarizi approfondisseo. Nasi ngasi makini ka ngarirongowao. Nasi na wadjeni. Kaka mtsuzidjuwa, ngarirongowao nasi na wadjeni. Madzimkuu wendesao ye dunia. Ngarirongowao ndasi nao. Rimwambiyeni uka nyi madhwamana wahe conseil d'administration. Fais gaffe. Fais gaffe. Attention. Attention. Mwaha wa kamili. Opération ya 1 milliard ya engagéwa. Ikao 200 millions nde yatolwa mapesa ni opérateur mdzima. Mapesa yao ngazunguliyao harumwa ye dunia. Ye opération mafieux iyo. Parce que c'est opération mafieux. Kao ngarituhumu hata na pvaha, ulapva na ntsi utshashi pvanu. Ngaridjo udécortiquer. Rimnikeni umkaswa mdziro waheze mali zinu, na uka ngasina tuhuma, tuhuma ya uka inu tsi sima, tsi dia kautsaha. Inu tsi sima, tsi dia kautsaha. Na apvo ze responsabilités izo pia ngazidjo kauredjei, ngazidjo kauredjei, monsieur Guy. Ni dhwamana wahe banki, ni madhwamana wahe conseil d'administration. Ikao, haini mwaha, ze audit interne, ze audit interne zifanyishihao harumwa ze banki, notamment de Exim Bank. Kazidjaona ya ukaya, ze audit zifanyishihao harumwa Exim Bank. Kazidjaona ya ukaya, ngapvo opération ya lancewa, ya opération ya 1 milliard, ikao itolwa ye 35% yahayo. Ya ma opérateur waili, ye mdzima Mngazidja, ye mdzima Mndzuwani. Ikao ye mapesa yao hata na pvaha, ye opération bancaire, ye opération iyo yahe achat, yahe biashara, kaidjafanyishiha. Za bari hindri ni ladhimu nduzise. Mana hindri ni yatsufanyishiha. Yatsufanyisha wakati weka ladhimu à l'immédiat. Comme waka contrat. Comme waka contrat. Yakaya hamba ya ukaya e sima isa ipvahiziwa. Ngiyo harumwa e meli, ngedjao. Sima pvahiziwa harumwa meli, hata rona mwaha. Tsi nde sima. Tsi nde mapesa. Ye ze audit zilio harumwa, ye ze audit interne zahe e banki. Engizo na manendi, enga zangaliya ndahu. Hata opération hama nda yo watsu iwona. Sha yakaulinda nono. Yakaulinda Al-Fajr. Yakaulinda Al-Watwan. Yakaulinda Florida. Waye, waye mwinyi yadhulumiwa. Yadjuhe. Nge, ndje mwishiye. Nyinyi conseil d'administration yahe Banque Centrale. Mwendesao. Mtundao ye namna ze banki zendao. Non. Ngapvo ndrongoo zilo pvuhari pvanu. Ikao ndizo nimwambiyaoni. Ngapvo ndrongoo zilo pvuhari pvanu. Ikao ngizo louche. Ngapvo ndrongoo ikao ngizo pvuhari pvanu, ikao ngizo louche, ikao harumwa muda utso hule. Ngaridjo hadisa mbahuliyani. Randzi ze video, ne ze message, ne message audio. Raliso zihundra. Nizo e patron yazihundra. Daima wandru yarongowa dayi nao pia. Hao. Ngapvo ngama harumwa za fili zinu. Iyo nde mana rireitereo. Iyo nde mana rireitereo, risisindiyao, ritaradjiyao ha mara ya saya. Uke mapesa ya Hussein Manswab, mwana Mkomori, Mndzuwani, yasimbuha he mapviho yahahe. Hafanya hazi maha mingapvi hata djo kaunda 100 millions? Hafanya hazi, Hussein Manswab, hafanya hazi maha mingapvi? Heze ntsamba mwili zahe, hata yakauhundra 100 millions. Bo Mzabu, Mzabudu, we nde waziri wahe ankiba. Ngawe na intérim. We banquier. Ikao. Ikao. Bo Mzabudu. We banquier mhuu mwengoni mwe mabanquier wahuu. E sharafu shilo na e sirikali leo. E sharafu shilo ne sirikali leo. Wo udo mwema mrafu ulo ne sirikali ya Komori leo. Ngawe mengoni mwa wana watukuze sirikali iliyo leo. Ho ustaarabu wahaho ulo nuwo. No ujuzi wahaho ulo nuwo. Harumwa sirikali yinu. Thubutisha ustaarabu haho. Thubutisha ustaarabu haho usoni mwa wadjeni. Thubutisha ustaarabu haho usoni mwa Wakomoro. Uka ngawe mengoni mwe mapvushe mema yazingiza Azali leo. Ha ustaarabu. Ha udhwamana. Ha ushujaa. Ha udjuwa ndrongoo zidjisao na zirisao. Bo mzabu. Wewe 2015, harumwa ze éléments nilo nazo, wende watia mhono en tant que gouverneur de la Banque Centrale. Si je me rappelle, si je me rappelle. Wakati ule gouverneur de la Banque Centrale en 2015, wewe nde wa signé ze agréments zahe ma dirigeants wahe ze banki za Komori. Bo mzabu. Wewe nde wa signé en 2015 ngawe gouverneur de la Banque Centrale. Wewe nde wa signé ze agréments zahe ma dirigeants wahe ze banki. Notamment, ndo mhantsiwa wa Monsieur Guy. Ikao sisi holiho nde she shitrendwa shinu. Ikao hafanya silence radio. Mdazo mle. Exim Bank kadjashinda yadjihaniya. Nizandzihwa harumwa le journal la Al-Fadjr. Nizandzihwa harumwa le journal la Al-Watan. Nizo shabakati l'internet yazamba, yazamba, yazamba olelo. Kwadjafanya droit de réponse. Wafanya un simple communiqué ya trois lignes. Ikao itsoka chiffon. Monsieur le ministre, Mze Abdou Ahmed Champion. Holiho wewe nde wakao utia mhono. Sisi shabakati l'internet ya ridemande démission ya Monsieur Guy. La démission de Monsieur Guy est imminente. Ilazimu hayiverse. Eka ye mndru mustaarabu, yasoma kweli, yadjoka hakika hapase en échec. Katsu contrôler administration yahe banki yahe. Katsu yi contrôler hata. Kayitsi mhononi hahe. Ya pvili, c'est de la malhonnêteté intellectuelle. C'est de la malhonnêteté intellectuelle. Ukaya dhwamana dirigeant yabuliye opération nkuu hama nda iyo. Ifanye mwaha hata na leo. Ndo wakati yadjuhao. Ba, ye mahakama ya ngamu ordonnéo, yende yayitsahe. Ngari hudemandéo, monsieur le ministre. Ikao leo wende ulo ne secteur bancaire, ulo na ze dhwamana hamu. Urestituer agrément ya Monsieur Guy. Restitution yahe agrément, de l'agrément de Monsieur Guy, vraiment, est imminent. Monsieur le ministre, wakati wahamba ze kweli udja, karina udja uka harumwa mnyanya. Karina udja uka harumwa mnyanya. Omnyanya uhisa. Wakati wahamba mnyanya uhisa. Apvaha ngarandzao, izo mwazitria ndziani Wakomori ngwandzao wazione. Izo mwazitria ndziani Wakomori ngwandzo wazione. Sha ngwandzo wazione ha zitrendwa. Ngwandzo wazione ha zitrendwa hama ndizo Sarkozy yandisa uzifanya hezadjiri harumwa eli lycée, l'école française. Zila ndezo ndrongoo zionesao uka kweli ngasina sirikali. Wadjau, ngari hudemandéo, Monsieur le ministre. Eka idja wakati wa urenga décision hama nda iyo, nge ilazimu mze sirikali ya ushawiri, wakati wa lazimu urenge décision udja. Hauka ngapvo utaabifu swafi. Ye mapesa yanu, ngamono ke madhwamana wa Banque Centrale kwana ka ushinda wayatowe umani wadje nayo. Holiho nde mwana yandzo yazalwa, hau yakandza yazalwa, hau ulo ndziani yandzo yazalwa. Ngamwambo mredjo ya. Ngamono udziro. Kwezi, ye amri yatolwa ne mahakama, ya ukaya ye madhwamana wa ye banki, Exim Bank, wende warenge mapesa yalo umani wayaredjeze. Ba wendo wayapveha. Ngapvo udziro hoshinda wayaredjeze. Eka kwadjashinda wayaredjeza, engwa ngwadjoka uyalipva namnadje, mana nge lazimu wowo ndo wayalipve. Nge lazimu wowo ndo wawalipve. Impérativement. Sinon, ngapvo collectif. Collectif des Comoriens wadjo utsanganyihana Florida. Hussein Manswabu. Wa porte plainte. Wa porte plainte contre les ma autorités ne ma dirigeants wa Exim. C'est là où wakati ze ndrongoo zidjoka ndziro. Uwo ndo wakati ze ndrongoo zidjoka ndziro. Ndeka wa poursuivewa en justice, harumwa, wa poursuivewa en pénal. Mana pvanu wa poursuivewa harumwa tribunal commercial. Sha eka wa poursuivewa en pénal, ze chefs d'inculpation zikantsi. Arnaque, escroquerie, faux et usage de faux. Izo kapvatsi pvo pvira. Ko pvo pvira, bo mzabudu. Ko pvo pvira. Mtsimnyanya, heni document valable ya izo nambao pvanu. Randzi ze SWIFT. Randzi pia, pia, pia. Nous avons tout. Esha ribakia nde ze pièces zahe le tuhuma, lahe blanchiment. Eza ribakisha nde ze pièces zahe le tuhuma rilo nalo lahe blanchiment d'argent. Je répète. Raha. Nous n'avons pas encore les documents, les pièces comptables, les documents tangibles qui va nous permettre d'annoncer vraiment l'acte du blanchiment d'argent. Raha karitsina izo. Sha tuhuma. Ngarituhumu harumwa le suala linu. Ngaromba Mwenyezi Mungu mtukufu, ridje rionane nanyi ha zema. Eka mauti iripva nafasi, mwanama Didier Shingo, mwanama Najim, mwanama mudiru jimla wahe Radio Nukta FM, ngamhutoso na utosa wa Komori ikao mstahamili ya hauridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ala barakatillah.